Autoridade lokál suku Bairru Pité husu governu hadi'a estrada no valeta iha área referidu. Durante tinan barak ona komunidade aldeia Likrafoma no Frekat, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, preokupa ho kondisaun estrada no valeta ne'ebé daudaun ne'e aat, liuliu iha bairru sira. Tanba ne'e autoridade lokál sira husu governu atu tau atensaun hodi bele rezolve, liuliu valeta sira iha bairru laran ne'ebé sai risku ba inundasaun. Hanesan autoridade lokál ba iha aldeia Likrafoma, husu ba governu liu parte ministériu kompetente para bele atu haree, liuliu ba valeta ne'ebé maka agora komunidade balu konstrui tiha uma iha leten. Tanba impaktu boot iha tempu udan, liuliu hanesan inundasaun, bee halai sai hotu, impaktu husi valeta ne'ebé mak loot tebes, no mós la naruk tun ba, entaun bee sai hotu kedas, namkari sai hotu, hodi fó impaktu boot ba komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha valeta refere. Sei lurus mai Tembusia City Auto nian. Ida-ne'e maka planu urbana iha, planu urbana estrada iha suku Bairru Pité. Ne'ebé fazeiramente, ami halo ona diálogu ho komunidade, mini diálogu ho komunidade, atu husu sira-nia aseitasaun hodi koopera, para ne'e ita bele implementa iha parte infraestrutura ba dezenvolvimentu estrada urbana nian. Ne'ebé, infelizmente, komunidade Likrafoma no Andaville konkorda no aseita ho planu dezenvolvimentu. Importante mak wainhira implementa planu urbana estrada ida-ne'e, husu atu governu estadu ida-ne'e, liuliu nonu governu ida-ne'e, atu haree indemnizasaun no trata sidadaun hotu ne'ebé maka afetada ba planu estrada urbana ne'e ho onestidade, ho transparénsia. Labele ita hasai de'it komunidade, depois ita la trata sira. Entaun, ho situasaun ida agora ne'e, udan hela ne'e, sira atu bá hela iha ne'ebé. Tanba ne'e, hanesan xefe de suku, ha'u agradese ba aldeia Likrafoma, Andaville, Lalora, ao mesmo tempo, Samatama mak seidauk halo mini diálogu, maibé nia xefe aldeia alerta ba nia komunidade sira katak ita sei hetan estrada ne'ebé maka la aspal, maibé cor, ho kualidade ne'ebé di'ak. Suku Bairru Pité iha aldeia 26 ho totál populasaun 20.000 resin. Enkuantu aldeia Likrafoma iha uma-kain 300 resin ho totál populasaun 1.000 resin. Ekipa kobertura GMN.